Kia tauterangi Māori kia koutou, peace be with you all. Welcome back to the Church of the Immaculate Conception here at Pakipaki for this tuition video for chanting the Hēhu Mēri i te reo Māori in the Māori language, and also the full opening prayers of the Holy Rosary i te reo Māori. The Hēhu Mēri. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I te reo Māori. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara, āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. And now we will chant the Hail Mary 3 times. Ki te ingoa te matua te tamaiti o te wairu a tapu, Āmene. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Kororia ki te matua me te tamaiti me te wairu a tapu, mei te timatanga no kia pēra hoki āianei, a kia pēra kia i ngā taumutunga kore, Āmene. That was 3 Hail Marys and the Glory Be prayer. One more time. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Āwe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki, ko koe e whakapaingia ane i ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kōpū. E Hata Mēri te matua o te Atua, inoi koe mō mātou he hunga hara āianei, ai te haora o tō mātou matenga rawa, Āmene. Kororia ki te matua me te tamaiti me te wairu a tapu, mei te timatanga no kia pēra hoki āianei a kia pēra kia ai ngā taumutunga kore, Āmene. And now we will pray the full opening prayers, i te reo Māori, for the Holy Rosary. Ki te ingoa te matua te tamaiti o te wairu a tapu, Āmene.
Haere mai e te wairua tapu, whakakia te ngā kaua tangata whakapono, whakauria I roto I a rātou te kāpuro tō aroha. Tōnoa mai tō wairua, ka hangahoti o mātou ngā kau, ka whakahotia te matua te whenua. E te Atua nau I whakamatau te ngā kau o tangata whakapono mā te maramatanga o te wairua tapu. Ho mai kia matau mātou ki ngā mea tika matau a wairua. A kia hari tonu mo te māriatanga e tukua mai ana e ia. Mātou Ariki ma Hēhu karaiti. Āmene. E whakapono ana hau ki te Atua te matua ka rawa kai hanga o te rangi me te whenua. A ki tāna tamaiti huatahi hoki kia Hēhu karaiti tō tātou Ariki. I whakaahuatia e te wairua tapu. I whānau I te takukau I Āmene. I whakamamaitia I ngā rāia ponoti o pīrato. Iri pekatia I mate I tanumia I heke ki te iweri. I ara ake o te hunga mate I te toru o ngā rā I kake atu ki te rangi. E noho ana ki te ringa matau o te Atua te mātua ka harawa. Ka hoki mai anō ki te whakawā I ngā tangata ore I ngā tangata mate. E whakapono ana hau ki te wairua tapu ki te hāhi tapu katorika. Ki te kotahi tango o te hunga tapu. Ki te whakakāhore tango o ngā hara. Ki te aranga ake o te tinana. Ki te oranga tonutanga. Āmene. E tō mātou matua I te rangi kia whakatapu ato ingoa tukua mai tō rangatiratanga. Kia whakarite ato hia I te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou āianei tō mātou taro ngara katoa kia wareware koe I o mātou hara. Me mātou hoki e wareware ane I te hara o te hunga I kino kia mātou. Aua e tuku a mātou ki te whakawāinga o tira whakorangi a mātou I te kino. Āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia nei ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E a Hata Mēri te mātua o te Atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara āianei a I te haora o tō mātou matenga rawa Āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia nei ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E a Hata Mēri te mātua o te Atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara āianei a I te haora o tō mātou matenga rawa Āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia nei ngā wahine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E a Hata Mēri te mātua o te Atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara āianei a I te haora o tō mātou matenga rawa Āmene. Kororia ki te mātua me te tamaiti me te wairua tapu. Mei te timatanga no kia pērā hoki āianei a kia pērā ake I ngā taumutunga kore. Āmene. Kia tau te rangi Māori e ki a koutou. Peace be with you.